Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere geçmişte denediğim ve çok memnun kaldığım harika kürlerden bir tanesini anlatmaya çalışacağım. Bu kürü daha önce paylaşmıştım geçen sene. İnanılmaz olumlu dönüşler aldım sizlerden. Özellikle uykuda yağ yaktırma özelliğine sahip müthiş bir formül vereceğim şimdi. Evet, uykudayken yağ yakılır mı kardeşim ya falan diyenler olacaktır. Evet arkadaşlar, vücut uykuda yağ yakıyor fakat doğru şeyleri kullanmak ve doğru zamanlarda kullanmak. Bu size gösterdiğim keçi boynuzu özü, pekmezi de olur arkadaşlarım, hiç fark etmez. Zencefil kullanacağım, toz zencefil kullanacağım ve yarım limon, bir miktarda tarçın atacağım içerisine. Çok önemli bir kür oluşturuyoruz arkadaşlar. Özellikle aç bir mideye, yani karnımız açken bu kürü tükettiğimizde bu kür doğrudan bir miktar sindirim aşamasından geçtikten sonra direkt olarak depo yağlara yöneliyor. Gerçek anlamda faydasını göreceğinizden ben gerçekten eminim. Çünkü dediğim gibi bir dönem bunu denemiştim ve kilo vermiştim. Bakın, bu keçi boynuzu özü ama dediğim gibi keçi boynuzu pekmezi de olur. Hiç fark etmez. Hatta burada üzüm pekmezi de kullanılabilir arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı dolu dolu, hatta bir tatlı kaşığına yakın keçi boynuzu özümü bardağıma şimdi koydum. Özellikle bel çevresi, göbek çevresi yağlanmalarına çok şikayet eden arkadaşlarım var. Çok fazla kilo verdim ama göbeğim bir türlü gitmiyor, İşte belim bir türlü incelmiyor diyen arkadaşlarım için. Evet, hemen şimdi şöyle çay kaşığının ucuyla bir miktar toz zencefil de ekledim. Şimdi sıra tarçınımda. Arkadaşlar, bu baharatların hepsinin bir görevi var, bir vazifesi var ve bunlar işini vücudumuzda çok doğru yapıyorlar. Yeter ki siz doğru zamanda kullanın, doğru miktarlarda kullanın. Yani önemli olan bu. Şimdi yarım limonumun suyunu da şöyle hemen sıkacağım. Burada hazır limon sularını lütfen kullanmayın canım arkadaşlarım. Lütfen burada taze sıkılmış limon kullanalım. Şöyle limon suyumuzu da sıkıyorum. Şimdi içerisine sıcak su ekleyeceğim. Ilık su da olur arkadaşlar ama soğuk su tavsiye etmiyorum. Burada ılık su her zaman çok daha vücutta daha çabuk metabolize edilir. Çünkü midemiz onu ısıtmaya uğraşmaz. Ilık gönderdiğimde çok daha kaliteli olur arkadaşlarım. Şimdi gelelim şöyle, suyumuzu ekleyeceğiz. Şöyle hemen çekirdekleri alıyorum. Şimdi kullanıma gelmek istiyorum. Kullanım çok önemli. Lütfen çok dikkatli dinleyelim burayı. Şimdi akşam 8'den sonra hiçbir şey yemiyoruz arkadaşlar. Bu vücudun genel bir prensibidir. Akşam karanlık olduktan sonra çok fazla tüketim yapmamak lazım. Çünkü bizim genetik yapımıza da uygun olan budur arkadaşlarım. Yani eskiden elektrik yokmuş, atalarımız yani böyle saatin 12'sinde birinde yemek yeme imkanları yokmuş. Biz o genetikten geliyoruz arkadaşlar. O yüzden lütfen geceleri çok yemek tüketmeyelim. Hatta hiç tüketmeyelim 8'den sonra. Yatmadan bir yarım saat önce de bu karışımı yapıp içip bir güzel uyuyoruz canım arkadaşlarım. Gerçekten bunun çok faydasını göreceksiniz. Bundan eminim ama lütfen düzenli kullanalım. 3 gün yapıp ben bunun faydasını görmedim demeyin. Ben çok üzülüyorum arkadaşlar. Çünkü bu kürler çok iyi biliyorum faydalı olduğunu ama böyle yazdığınızda çok şaşırıyorum. Ya nasıl ya diyorum, nasıl kullanıp fayda görmedim? Peki diyorum, nasıl yaptın diyorum, yaz bakalım. Ben akşamları kuru yemişimi yedim. İşte abur cuburumu yedim. Ondan sonra gece yatmadan önce de bunu içtim. Yani benimle şaka mı yapıyorsunuz arkadaşlar? Çok üzülüyorum. Lütfen anlattığım şekillerde bu kürleri kullanın. Ancak o takdirde faydasını görebilirsiniz. Bir de arkadaşlar, biliyorsunuz artık YouTube'da inanılmaz bir bilgi kirliliği var. Herkes, işte önüne gelen herkes bunları çekiyor. Arkadaşlar, bunlar gerçek anlamda bir eğitimin alınmış olmasını gerektiriyor. Ben her zaman söylüyorum, profesyonel yaşam ve beslenme koçuyum. Baharatlar üzerine de eğitim aldım ve hatta eğitimlerim hala devam ediyor. Yani öylesine kullanılacak şeyler değil arkadaşlar. Bakın, şimdi bir şeyden daha bahsetmek istiyorum sizlere. Ben baharat kullanmak istemiyorum, elimde baharatlar yok diyorsanız ya da bu baharatlardan, yani tarçın ve zencefilden birine karşı bir alerjiniz olabilir ya da kokusunu, tadını sevmiyor olabilirsiniz. Ben bunları kullanmak istemiyorum derseniz sadece keçi boynuzu özüne limon karıştırarak da bu kürü uygulayabilirsiniz. Tadı mükemmel oluyor arkadaşlar. Ben çok severek tüketiyorum. Hala bazen böyle şerbet gibi bakın yapıp içiyorum. Ciddi anlamda keyif veriyor tadı size. Kan şekerinizi dengeliyor. Açlık hissini
bastırıyor. Tatlı ihtiyacını bastırıyor. Bakın artık diyetlerinizi bozmayacaksınız arkadaşlar. Hemen bu karışım yapıp hemen için bakın size biraz önce bahsettiğim böyle içerisine kabuklarıyla birlikte limonu doğrayabilir ve bu özle birlikte keçi boynuzu özüyle ya da pekmeziyle ya da üzüm pekmeziyle birlikte limonu tüketebilirsiniz. Aynı zamanda bu karışım sizde var olan demir eksikliğini de büyük ölçüde engelleyecek. Kürün belli bir süresi yok arkadaşlar. Fayda görünceye dek kullanabilirsiniz. Soru, görüş ve önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun canım arkadaşlarım.